nagradi kaisa kothoma bai suk mansuk laiyano o kothoma hingke obahai kaisa jabra kwkrang bari o sibuk bo aro malai tongmani malai bo a jaga o yongsak kuksak rok eba khe bini chajaknai manui rok no bo chawi a jaga berai tongmani bari o jabra kwkrango salsa hingke borok eba munsusa a jaga korat berai rikha bufang ramani o korat bwsajak berai rikha hingka no bo a korat no asuk khel khaiya tambagui hingke bo a jaga berai tongmani oibas aboni bagui a korat no bo asuk wansukliya a korat sakatui bo malai thangka hingke no bini bwsago kwsachakha chakha hingke no bo hingka tangma klaikasa obo bana war khabla nei bo joli jagui a korat no bobo war kha tai bulkha asuk no waro asuk no bulo ke bini bwsakni kwsa bo haino tebo chai phaio tambai hingke a korat ni bua bini bahano yorjagui kwsajak ke bo wansugui charimalia ang asuk no bulo asuk no waro hingke ani bwsak tebo se dukhumano tambagui khana bo wansugui charimegui tebo phanthoni warka tamka o korat bo kundasi bo kwthuisi a korat bo tamo saimana ba heda haifano bo asukno warmang olo hingke bini bwsakse choi thangsiu tai bini bukhuk bo haino bandori thangka tai bo aro no langma sokha hingke oro wansukjaknai nainai di bo a korat no wariawui aingthi lai thangui kisisa kwsa sama bo tamoni thangke bo kuno songla khamo omono borokni langma bai bo nainai khangke borok kisa misa siyawi bwkha dukhu phanango wngsasuk borokno kaisa attack khaima hai sikun sarok susi ba yorma hai rok wngui mano no aborok no chwng asuk khel khaiyawi lai thangka hingke sini langma rogo bo asuk problem rok wnglag ke chwng sia saimia no se chwng attack khai tongkha bono se chwng bului tongkha bono se chwng wari tongkha hingke chwng bo a sibu khai no langma pai mano abono swrungmung mano hingke omo sikunsa kothoma obo bai norok tam swrungmung mankha comments section no thangui norok sui bo mano asuk no hambai।